Ih hnoi aengx tov buangh mbuo yietc zangc Iu-Mienh camv oc. Tong bung liuh ndiev mbuo yietc zangc Iu-Mienh corc hnamv. Yie zungv da'haiz camv, mv nangc maaih ziangh hoc, mv nangc duqv kungx hitv ziangh hoc, zungv lauh deix maaih i diuh video pic duqv faaux wuov naaiv kungx aqv nyei YouTube naaiv. Naaiv ih hnoi yie zungv naaiv, yie mingh zoux gong nzuonx daaih, yie zungv live stream zuqc diepv. Diqv dien gorngv diqv dien faaux naaiv kuaaiv YouTube mbuox nyei mangc gaax mbuo yietc zangc Iu-Mienh se baeqc bung baeqc guoqv se hnamv doic mbuo naaiv fai mv doic. Maiv se daaih hnamv hnangv nor, wuov ziangh zuqc mbuo naaiv Iu-Mienh gorngv se haiz hnamv zuqc haiz kouv henv oc. Mangc gaax mbuo ganh hnamv gaax. Yie hnyangx jiex yie hnyangx, yie hnoi jiex yie hnoi, liuz yie hlaax jiex yie hlaax, liuz taux naaiv yie hnyangx jiex yie hnyangx aqv. Gaengh zoux duqv haaix nyungc, cuotv daaih buatc dorn yie naaiv hnyangx aqv. Gong se mbuo maaih zoux wuov lorqc, gong mbuo zoux kouv henv, haiz zoux mv duqv benx nyaanh benx zinh. Mbuo loz-hnoi daaih haiz mv duqv hitv naaiv, guangc haiz maiv nyaanh zinh wuov nongc. Mbuo ganh hnamv gaax oc, mbuo cuotv hnyangx daaih, wuov bieqc wuov cun gueic wuov, mbuo cuotv hnyangx se saeng-yietv, saeng-nyic, saeng-faam, daaih mingh taux naaiv 15, mbuo zuqc hitv kuonx nziaauc, ga'liapc bung bung dauh dauh, zuqc hnangv naaic. Taux naaiv 15 mbuo zuqc hitv kuonx nziaauc, maaih 16, 17 daaih mingh mbuo hingv. Mbaeqc yietc dauh, ga'liapc mbuo mingh yietc bung, guaih dorngx zuqc kouv aqv. Maaih mienh se faaux gemh, maaih mienh se njiec ndiev dongh zoux gong, maaih mienh fai mingh faaux hnangv wuov dongh zoux gong. Hnangv zuqc yie ganh naaiv, cuotv naaiv 16, 17 naaiv zih haac naaic, daaih zuqc mingh zoux gong zuangx, mingh faan ndeic daaih zuangx maeqc, zuangx mbiauh, laaix deix mbuo zoux duqv ndeic daaih, mbuo se daaih aengx mingh muoqv njang daaih zorqv maeqc daaih zuangx jienv nor, zuqc zuangx duqv maeqc daaih, liuz zuangx duqv maeqc wuov liuz mbuo aengx mingh njiec ndiev bung wuov wuotv zoux lingh, ndiev lingh jaang, fiouc lingh jaang, naaiv haaix deix mbuo fiouc duqv jaang daaih, mbuo se daaih aengx haaz yaang, haaz jienv yaang nor, mbuo mingh dorh ngongh njiec ndiev daaih lingh. Maaih ngongh wuov deix se nongh ngongh, maiv maaih deix se nongh, maiv ngongh wuov deix se nongh maengc. Mbuo mingh laih, laih yiem liuz, aengx jun liemh lingh jaang. Jun duqv lingh jaang daaih mbuo se daaih aengx baah duqv yiem daaih, baah yiem daaih mbuo aengx hoh jienv lingh jaang nor. Hoh jienv lingh jaang nor mbuo se daaih aengx baah yiem daaih, mbuo baeng yaang daaih se daaih aengx cingx daaih zepv duqv, zoux taux naaiv hoqc gong cuotv daaih. Maiv, yaac haaix nyieqc gong, yaac haaix lengh nyieqc gong aqv, se daaih duqv zepv. Naaiv ih hoc cuotv daaih bieqc feix hmz hlaax aqv, mbuo se daaih zepv duqv lingh. Duqv zepv jienv lingh wuov, mbuo yaac bieqc mv nyuoz bung daaih faaux jiex mingh muoqv maeqc, mbietv ga'maeqc miev laaix deix, an buonc jun njang maeqc laaix deix, njang jienv maeqc nor, liuz mbuo se maaih ziangh hoc duqv kungx deix lorz, mbuo yaac aengx faaux jiex gemh laaix deix, mangc gaax mbuo nyei la'haux laaix deix, se mv zeiz gorngv yie lorqc, se buatc ndau muoz-doic camv wuov, ndau laangz naaiv haaix dauh zungv hnangv nor, mangc la'haux deix, mangc gaax maaih nauz laaix deix, muoqv la'haux fai, liuz se daaih nzuonx daaih njiec ndiev lingh mingh mangc mbiauh, caaiv lingh laaix deix, mbietv lingh jaang laaix deix, mbietv duqv lingh jaang daaih, cuotv daaih bieqc luoqc cietv hlaax daaih mbuo yaac siou maeqc aqv. Siou duqv maeqc nzuonx daaih, mbuo yaac nzipv jienv mingh daaih mbuo aengx njiec ndiev lingh mingh nyei siou mbiauh, mbuo gaatv mbiauh daaih, maaih maengc nitv jauv maaih lingh se nitv jauv fatv naaiv deix. Mv gorx hitv naaiv se ninh maaih ninh domh, ninh domh cie naaic mborqv duqv se an wuov ninh domh cie naaic mborqv. Maaih camv buonc nyei lingh yiem go nitv zuqc jauv se zuqc nor wuov ninh cie dorn wuov daaih mborqv, mbuo yietc bieqc ndamc yietc bieqc hutv wuov, mbuo mborqv daaih. Maiv hlaax lengh se daaih mbuo se daaih aengx bienh duqv nzuonx daaih, bienh nzuonx nqaai se mbuo mv zuqc puix aqv. Mv nqaai mbuo aengx zuqc puix yiem biauv mbienv, mbienv loz-horc se mbuo mv zuqc kouv, lungh la'horc dangh mbuo puix jienv daaih yaac siou, puix jienv daaih yaac siou, zuqc maeqc daaih hnangv wuov. Hnamv zuqc mbuo ziangh zuqc naaiv Iu-Mienh naaiv kouv haic oc. Gaax mbuo baeqc bung muoz-doic camv, yiem Faav bung, Meiv Guoqv bung, fai ndiev naaiv dongh mbuo bung, se hnangv yie mbuo naaiv fai hnangv, mbuo siou mbiauh, siou mbiauh siou maeqc mbuo nzuonx daaih. Naaiv hiuv hoc daaih bieqc 90 hlaax, Lungh se bieqc naaiv cun gueic haac gueic se ciou gueic jiex aqv oc. 90 hlaax nyei daaih ciou gueic haac gueic jiex aqv. Mbuo yaac faix jiex geh mingh mbietv wuov diuh miev. Mbuo zuangx la'haux se mbietv la'haux miev. Maaih camv-buonc mienh zuangx duqv diuh saa nyien se mbietv saa nyien miev, hnyapv miev la'haaix deix. Hnyapv miev, hnyapv ziangx miev mbuo yaac nzipv jienv wuov siou kangx. Mbuo kangx wuov deix la'haux ziangh camv mbuo se ba'mbongh mv duqv, mbuo kangx duqv camv. Ninh ganh lorh deix nor hnangv, mbuo ziangh zoux gorngv mbuo zorc kangx ninh ganh mv nangc lorh. Mbuo nyaah zinh gorngv yaac siou nzuonx ganh mv duqv camv. Nor mbuo kangx ziangx la'haux, zoux se mbuo kangx ziangx nyei ga'liangh bieqc 10, 11 hlaax, maaih camv-buonc camv wuov mbuo kangx ziangx duqv faah feix ziepc mbuonx aqv. Mbuo kangx ziangx gorngv daaih bieqc 11, 12 hlaax, 12 hlaax, gorngv daaih daaih dongh gueix, gorngv daaih oix mingh duqv hengx aqv, oix mingh duqv buonc aqv. Naaic yaac deix taux duqv yietc norm hnyangx jiex aqv. Gaax mbuo ziangh zuqc Iu-Mienh naaiv zien gong daaih haiz maaih zoux, yietc hnyangx yietc hnyangx aqv, maaih gong zoux aqv, yaac mv baac nyaah zinh yaac haic. Mienh laaix gorngv wuov maaih gong zoux, maaih haaix nyungc nyanc nor, ga'liangh daaih hnangv mbuo naaiv. Ga'liangh maaih camv-buonc mienh, ga'liangh zungv maaih nyanc kuv maaih nyanc hopv nongc aqv lorqc. Mv gunv nyanc hopv nongc ga'liangh mangc camv mbuo naaiv naaiv. Dorh nzoih Iu-Mienh naaiv yiem zuqc naaiv jiex naaiv hnangv dongh naaiv duqv buatc dorh dorh zuqc buatc kouv nyei oc. Gorngv loz-hnoi mienh gorngv mbuo mienh zuqc dauh nziouv, gorngv puix daaih, mienh kouv yaac mv wuic haic, nziouv kouv yaac mv wuic haic. Mienh kouv se weic naaiv sung nzuih, nziouv kouv se weic norm buih. Gorngv hnamv daaih duqv caux zien naaiv, mv gunv nyei mbuo nyanc duqv mbuo sic zoux duqv, mbuo yaac mv winc duqv sung nzuih. Maaih nyanc mv duqv yaac zoux mv duqv aqv, mv maaih qaqv maiv leiz aqv, mbuo yaac zoux mv duqv aqv. Mbuo nyanc duqv mbuo sic zoux duqv. Gorngv nyanc hopv bungx zuoqc wuov, mbuo nyanc duqv mbuo sic zoux duqv. Yie naaiv nyei hnoi haic, yie za'haic gorngv, mbuo gorngv daaih hnangv nor, mbe yie za'haic njiec ndiev lingh naaiv hnangv muoz-doic buatc naaiv. Ih zanc yie dorngx fongv jienv maaic laih lingh naaiv, hnamv zuqc haiz kouv hec. Mbe yie se nzuonx daaih nyanc zoux diqv dien, nziex ninh ganh mv zuqc nangc kouv fai, yie zoux ganh mv nangc kouv fai. Yie nzuonx daaih, yie nyanc zoux aqv. Liuz mingh zoux gong duqv 10, 11 diemv aqv, ga'sie mun hiuv sie aqv. Zoux mv duqv henv, hiuv za'haic kouv hec. Hiuv sie gauh kouv mbuo muoz-doic aac. Hiuv sie naaiv kouv hec, hiuv sie naaiv zien mbuo zoux mv duqv haaix nyungc. Mbuo nyei hnaangx biouv nyei hnaangx zungx, mbuo hitv daaih kuonx liuz, mbuo hitv mbuo haiz mingh zoux gong haiz gauh henv, haiz mv fungc zoux duqv lauh aqv, zoux duqv lungh la'anc mingh, zoux duqv taux lungh la'hmuangx mingh. Mbuo nzuonx biauv taux hnangv daaih ziangh hoc mbuo se haiz hiuv sie. Naaiv mbuo nyanc mv gaux naaiv, mv gaengh taux ziangh hoc, mv gaengh taux ziangh hoc nyanc hnaangx daaih hiuv sie henv aqv. Naaiv ih zanc hnamv daaih mbuo jaax-zeix daaih hnangv mbuo mienh naaiv, caux naaiv ninh mbuo yaac mv zuqc faaux gemh, zoux mv zuqc njiec ndiev dongh ndiev lingh zoux lingh, zuangx mbiauh zuangx maeqc, zuangx la'haux naaiv, zuangx saa nyien naaiv deix. Mv gunv ninh mbuo zuangx maaih nyanc hopv gaux aqv, caux naaiv ninh mbuo yaac hnangv nor. Naaiv yie zungv hnamv mingh hnamv daaih liuz aengx zuqc aengx nyei mangc ndau DV nyei hepc aengv naaic, jaax-zeix waac gorngv DV naaic. Mangc ninh mbuo jaax-zeix ninh mbuo fih ndaangc hingv faix wuov ninh faix biv kungx waac, ninh mbuo dauh dauh ninh mbuo zungv bun mingh doqc sou. Liuz duqv taux doqc duqv deix se maaih gong zoux, ndaauv nzipv jienv maaih gong zoux, duqv ong wuov yiem taux kungx waac faix biv yiem. Hnangv naaiv nor se daaih mv nangc zuqc kouv, doqc duqv taux daauh taux mueiz. Mv hnangv mbuo naaiv mienh naaiv, maaih mienh se doqc taux lorqc, daauh taux mueiz lorqc, maaih mienh yaac camv buonc zungv mingh doqc nqoi, zungv nzuonx daaih yaac mv maaih gong zoux, zoux mv duqv taux daauh taux jaax-zeix nyei doqc ninh se daaih mv maaih gong zoux. Mbaeqc yie ganh hnamv daaih mbuo zei lunc naaiv, zei lunc kungx waac faix biv mbuo zei lunc, mbuo zuqc mingh doqc sou. Mienh nyei mbuo yaac zuqc doqc, jaax nyei mbuo yaac zuqc doqc. Mienh nyei se mbuo doqc, mbuo se ganh hiuv duqv deix baav, haaix dauh zungv oix lorqc. Yie ganh zuqc yie gorngv hnangv naaiv, gorngv yie zungv haiz oix, gorngv yaac doqc mv duqv. Mv gunv mbuo yaac hiuv duqv norm baav gorngv se zungv benx hnangv naaiv jaax-zeix nyei nyungc mbuo kungx waac faix biv mbuo yietc daaih zuqc bun ninh mbuo mingh doqc sou. Douc hnyangx baav daaih mbuo wuov winc mbuo, mbuo buo gouv bun ninh mbuo mingh zoux duqv da'yietv horqc, da'nyeic horqc, taux da'faam horqc, weic daaih jaax-zei dongh nor gorngv doqc taux lorqc meih haaix naaic. Doqc liuz naaic, buo horqc sou liuz, wuov hinv hoqc nor, ganh doqc duqv naaiv oix naaiv doqc duqv henv, mbuo yaac aengx bun ninh mingh doqc. Ninh mv oix lorz se mbuo aamv yaac aamv duqv hnangv, mbuo hinv nor gox nor hlo nor gox mbuo aamv duqv. Faix naaic ninh mv oix mingh, zuov zuqc heuc ninh mingh. Yie hnyouv daaih hnamv naaiv nor, yie zungv maaih faix faix div lorqc, naaiv ziouc faix aeqv, gorngv haaix nor mbuo oix se oix hnangv nor lorqc aeqv, maaih faix faix div nyungc. Ziouc hlo daaih ninh hiuv duqv mbuo gorngv haaix nor, haaix nor nyei, ninh zoux duqv hnangv ei wuov naaiv hnangv. Mbuo se haaix dauh mbuo zungv oix ninh mbuo guai, haaix dauh mbuo zungv oix ninh doqc sou henv. Mv gunv ninh hlo daaih ninh zuqc mangc mbuo gorngv nyei style. Aeqv, faix naaiv mbuo mv muangx mbuo gorngv mbuo zuqc aapv ninh mbuo mingh. Ih hnyouv hnamv naaiv nor, yie se gorngv taux hnangv nor, zungv liuz aqv oc. Mbuo se oix gorngv camv aqv lorqc, mbuo yaac gorngv camv yaac gorngv mv zeiz, yaac gorngv mv doix, ziex dauh muoz-doic nyei hnyouv. Nyei gorngv yie ganh nyei hnyouv daaih hnangv nor, mbuo gauh gorngv haaix nor dorngc, zeiz lorz mbuo lorz nzoih nongc duqv mbuo nongc, hnamv zeiz lorz doic mbuo se nongc, hnamv zeiz lorz mbuo dorh nzoih muoz-doic dorh nzoih duqv gorngv mv jatv, gorngv dauh lov naaiv ninh la'guaih gorngv, gorngv wuonh gorngv uv, zuqc laengz zingh camv, bun nor camv mbuo ih zanc Iu-Mienh camv mbuo oc. Tov laengz zingh.